Kabun Moras TBN ho isin katar. Ne'e atu moras mós tenke hemu, tanba bee-matan mak ida-ne'e de'it, atu bá ne'ebé tan. Sampel tolu ne'e ami deteta katak rezultadu teste ne'e pozitivu hotu ba mikroorganizmu. Lalais ou tarde, depende ba orsamentu. Iha 2019, ita-nia Estadu aloka hela 9 e tal milhões, mas seidauk kobre hotu. Se governu fó 2 milhões ida mai iha Cruz Vermelha, Cruz Vermelha implementa daudaun ona. Telespetadór sira, sorumutu fali programa Dalan ba Futuru, versaun datolu nian, hamutuk ho ha'u, Egas Bento. Wainhira ita hamrook, buat ne'ebé mak ita hanoin no buka, mak bee moos atu hemu. Imajina took, se iha ó-nia fatin bee hemu ka água potável la iha, loroloron konsumu bee husi mota ou udan-been iha tempu udan. Ida-ne'e mak situasaun reál ne'ebé mak komunidade sira iha suku Ahik, postu administrativu Lacluta Viqueque nian konsumu durante tinan barak nia laran. Maske Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál deklara katak povu Timor tomak tenke asesu ba bee moos. Ami husi CPA bá suku Ahik iha munisípiu Viqueque atu haree realidade moruk ida-ne'e no konsekuénsia saida mak komunidade sira hasoru tanba konsumu bee husi mota. CPA bá haree oinsá komunidade suku Ahik la'o ho kilómetru 4 ou 5 loroloron bá mota hodi hulan bee. CPA haree mós oinsá bee ne'ebé mak sira hemu fó impaktu boot ba sira-nia saúde. Mai ita asiste programa ida-ne'e nakonu ho atensaun. Bee hanesan aspetu importante ida ba vida buat moris hotu nian, hanesan ema, animál no ai-horis. La iha bee, la iha moris iha mundu. Tanba ne'e, bee la iha, moris mós la iha. Komunidade sira iha suku Ahik, maioria konsumu bee mota no bee kadoras dezde tempu okupasaun kedas to'o ohin loron. Vitória Correia ho Irene da Silva, hanesan mós inan sira seluk, konsumu bee mota dezde sei ki'ik kedas to'o ohin loron. Bee moos la iha. Hemu nafatin ba bee ne'e, han nafatin bee ne'e, hariis mós ba bee ne'e, lakohi. Bee tun husi bee tasi, tun husi bee mota ulun ne'ebá, ran lia ninian tun mai ne'e. Kuru bee inen tun ne'e, bee moos la iha, tangke la iha. Kuru masan ne'e lori mai ami, fui iha sana te'in, fui iha buli ami hemu. Merak mós ami bele hemu. Tun mai, ami la bá kuru udan boot, ami sei udan bee mak ami hemu. Fui bá iha bee sana ne'ebá non ami hemu, lae ami hemu langsung de'it. Semana ida, ami kuru dala ida. Mas ami hosi uma mai ne'e, sai ne'ebá tuku 8, to'o ne'e bele tuku 10. Fila fali bá uma bele tuku 2 hanesan ne'e. Hanesan ha'u mai ne'e lori kuda, 24 ne'e la'o dala rua. Kuda lori dala ida, 12, lori dala ida, 12. Mas kuru hosi ne'e, hasa'e lai ba leten mak tau ba kuda fali. Kuda labele mai iha ne'e. Suku Ahik pertense ba postu administrativu Lacluta. Wainhira ekipa CPA liu Lacluta ba suku Ahik, ekipa CPA mós hasoru komunidade sira iha aldeia Rade Uman, suku Dilor, ne'ebé mak kuru bee iha mota oan. Tinan barak ona komunidade sira konsumu bee ida-ne'e de'it. Ida bee-matan ho bee boot la hanesan tanba bainhira ami presiza bee moos, entaun presiza kee. Tanba ida-ne'e hanesan fo'er. Se bainhira ami presiza moos, entaun ida-ne'e ami buka fali dalan, hanesan sira maran ne'e ami labele kee, tanba ida-ne'ebá hanesan maran. Atu nune'e bee hanesan ami kee hanesan la hetan. Se ami presiza bee moos hanesan ne'e, entaun ami buka dalan, ezemplu bee iha klaran atau iha sorin-sorin, hanesan ne'e ami kee fali hanesan ne'e bele hetan fali bee moos. Atu nune'e bele enxe fali ba masa. Ami iha ne'e kuru bee ba mota. Udan boot karik ami la ba mota, ami han de'it bee udan. Iha ne'e mós bee tangki la iha tan, ami ba mota, kuru bee. Maioria komunidade asesu ba bee mota de'it, bee matan. Maibé kuandu iha tempu udan, ami susar ho bailoron, susar tebes ba ami atu hetan asesu ba bee moos. Kuandu mota hanesan ne'e, ami kee bee matan mak bee hamoos, bee mak kuru uza ba konsumu loroloron. Mas kuandu tempu udan, susar tebes. Ami tenke para hein to'o bee boot ne'e liu tiha lai, iha oras ida rua mak ami foin kee fila fali bee matan foun, hodi bele kuru uza ba nesesidade loroloron. Tuir sensus tinan 2015, totál populasaun hamutuk 2325, ho ninia área luan 151,81 kilómetru kuadradu. Suku Ahiek iha ninia aldeia lima, mak hanesan Krakrek Boku, Haleoan, Ailok, Halemean no Kaiwa. Xefe suku Ahiek hateten komunidade iha aldeia lima ne'e durante ne'e konsumu bee mota. Durante iha ukun an ida-ne'e, ha'u iha aldeia lima, iha postu Lacluta, ha'u suku Ahiek iha aldeia lima, mak hanesan aldeia Krakrek Boku, aldeia Haleoan, aldeia Ailook, aldeia Halemean, ho aldeia Kaiwa. Iha asesu bee moos iha ha'u-nia suku, iha aldeia rua mak agora iha, hanesan aldeia Krakrek Boku, ho mós aldeia Kaiwa. I hanesan bee moos, maibé ida-ne'e kategoria ba la'ós hanesan bee moos ne'ebé ke moos, bee ne'e dadu hosi mota oan, mak ba sai hanesan bee ba komunidade sira konsumu. Kuandu iha tempu udan hanesan ne'e, mota tama to'o iha bee matan, depois povu sira mós konsumu nafatin bee mota nian. Durante tinan barak nia laran, komunidade iha suku ne'e konsumu bee husi mota. Komunidade sira haktuir mai CPA impaktu saida mak akontese ba sira durante ne'e, wainhira konsumu bee husi mota. Me'ar hanesan ne'e ami hemu bee mota karik, ami kuru to'o uma bee la fanun karik, ami hemu de'it bee matan sira-ne'e mak bee ne'e moras. Bee mota ne'e tun maka'as karik ami hemu bee udan sira-ne'e, ami bee tau balde ba. Labarik mak moras. Sin, ha'u mak hemu, maibé fó susu be labarik ki'ikoan ne'e. Ne'e mak nia me'ar ne'e. Ne'e atu moras mós tenke hemu, tanba bee matan mak ida-ne'e de'it, atu bá ne'ebé tan. Ema bee mota ne'e sabudi. Sabudi utian, uitoan. Mas ida be fo'er hanesan anin boot ne'e mai ami me'ar. Anin boot be vai loron ninian ne'e me'ar. Ulfa dok moras. Balu teran. Me'ar mak barak. Labarik sira mós hanesan. Ne'e me'ar. Ami hemu hanesan anin boot ka, iha Setembru ninian ne'e, anin mai ne'e be liga ai-tahan sira-ne'e. Tempu udan mós hanesan ne'e. Bee ne'e. Ne'e mai ne'e moras. Anin ne'e. Tanba ami hemu bee tun hosi bee lalihan mai ne'e. Hanesan enfermeiru ida, ita haree ba kestaun hanesan ne'e. Oinsá liga ho ita-nia saúde? Bainhira ita konsumu bee mota hanesan ne'e loroloron. Hanoin, ida-ne'e problema boot mai ami, komunidade sempre iha problema, hasoru kona-ba moras, oioin ne'ebé moras ne'e afeta. Liuliu ita hatene kuandu ita konsumu bee mota ne'e, nia kritéria saúde ne'e, nia la bele tiha ona. Ita la haree dehan, tanba bee mota barak, ita haree dala ruma animál mai tee, i depois ita mai kuru fila fali uza ba konsumu loroloron, bele hamosu moras oioin, diarreia, ISPA, moras kulit sira seluk, ne'ebé agora ne'e, iha ami-nia bairru de'it mós, eziste barak moras sira ne'e, iha tempu udan. Wainhira hasoru komunidade sira iha suku Ahik no iha aldeia Rade Uman, suku Dilor, no rona preokupasaun sira-nian, ekipa CPA mós hasoru enfermeiru ho doutór hodi klarifika kona-ba moras saida mak komunidade sira hetan wainhira konsumu bee mota. Bee ne'ebé ke sira konsumu, liuliu iha tempu udan tau, ba sira ne'ebé ke besik iha bee mota, bee konsumu bee mota ne'e, sira mai halo tratamentu iha ne'e, mai vizita postu saúde ne'e, mai konsulta, maioria mak ho moras tolu hanesan me'ar, kabun moras TBN ho isin katar. Mas barak liu mak me'ar. Iha moras tolu ne'e barak liu hetan husi sira tanba bainhira ha'u konsulta sira, ha'u halo konversa ho sira, ha'u husu kle'an liu kona-ba sira-nia be hela fatin, sira-nia konsumu bee ka han hemu sira-nia be moris loroloron ne'e. Ha'u husu ba sira dehan dala ruma balu sira kuru bá ne'e sira nono, mak sira hemu, maibé iha balu sira langsung hemu de'it. Ne'e mak hamosu moras sira hanesan ne'e. Iha ka lae kazu ne'ebé mak durante ne'e hanesan todan liu, wainhira ba liuliu liga ba bee ne'ebé mak sira konsumu? Bee ne'ebé mak konsumu, dala ruma sira mai ne'e hanesan kabun moras ne'e, diarreia ne'e mak bele han sira, karik sira haluha la nono tanba fo'er sira ne'ebé maka la saida bele halo sira-nia kabun moras. Ida mós, bele mós ba labarik sira, bele kabun moras ho inus-been me'ar ne'e, tanba bee la nono. Impaktu ba iha bebé, bainhira kuandu inan ne'ebé konsumu mak bee ladún moos, ladún saudavel, ne'e bele impaktu ba iha bebé, bele halo kabun moras ho me'ar inus-been, ne'e bele halo impaktu ba nia saúde. La'ós me'ar ho inus-been de'it, mas bele moras sira seluk tan. Bele impaktu ba iha bebé ne'ebé foin mak moris ou sé ne'ebé mak sei susu hela. Ne'e bele hetan hanesan karik iha menór husi 2 meses bele halo hanesan moras ne'e bolu hanesan bronkiolitis ne'e bele halo moras. I bele mós moras infesaun respiratória aguda. Ne'e bele mós ba bebé sira. Ida mak bele mós bebé kabun moras halo diarreia. Wainhira ekipa CPA husu ba enfermeiru no doutór kona-ba baktéria saida mak kontamina iha bee ne'e nia laran, enfermeiru nia resposta katak nia la hatene, tanba atu hatene ida-ne'e tenke iha ekipamentus própriu mak bele deteta bee ne'e iha baktéria saida no bee ne'e bele konsumu ka lae. Tanba ne'e, ekipa CPA hakbesik an ba Laboratóriu Nasionál de Saúde hodi husu tulun atu bele ajuda CPA hodi deskobre bee ne'ebé mak komunidade sira hemu. Tanba ne'e, iha semana hirak liubá, ekipa CPA ho ekipa Laboratóriu Nasionál de Saúde bá suku Ahik hodi foti sampel ba bee ne'ebé mak komunidade sira konsumu durante ne'e. Mai ita rona hamutuk rezultadu teste ne'e husi Diretór Laboratóriu Nasionál de Saúde, Señór Pedro Almeida da Silva. Sampel tolu ne'ebé mak kolega na'in-rua ho hamutuk ho ekipa husi CPA bá kolekta iha munisípiu Viqueque, postu administrativu Lacluta, suku Ahik ne'e. Sampel tolu ne'e ami deteta katak rezultadu teste ne'e pozitivu hotu ba mikroorganizmu. Ezemplu hanesan baktéria. Baktéria ne'e pozitivu, baktéria Escherichia coli ho baktéria coliformes totais. Colifekál pozitivu. Tanba baktéria rua ne'e mak sai hanesan indikadór ba ami kuandu halo teste iha laboratóriu katak baktéria ne'e kuandu eziste iha sampel, entaun sampel ida, bee ida-ne'e, ne'e la serve ba ema atu konsumu tanba la iha kualidade ba ema atu konsumu. Se ema konsumu la liu husi tratamentu ruma, ne'e sei hetan moras diarreia. Ne'ebé ami hanesan rekomenda de'it ba fó-hatene de'it katak kuandu bee ne'ebé maka iha komunidade ka populasaun ne'ebé besik ne'ebá atu konsumu, entaun tenke iha tratamentu. Tratamentu katak antes atu konsumu ne'e presiza nono tiha lai, depois mak ita bele konsumu. Se la nono, entaun mak moras diarreia ne'e sempre kona hela de'it ema ne'ebé mak konsumu ne'e. Fontes husi kontaminasaun ne'e, tuir ami-nia observasaun direta husi kolega sira na'in-rua, tanba iha ne'ebá, iha partes balu ne'ebé maka la iha protesaun ba bee-matan, bee mota ne'e kan iha asesu mós ba ema, animais, animais hanesan fahi, karau, se sira-ne'e livre asesu, entaun ida-ne'e sira-nia fo'er ne'e mak bele halo kontaminasaun ne'ebé bee ida-ne'e kontamina husi animál nia fo'er sira, entaun mikroorganizmu sira-ne'e mak sei kontamina iha bee sira-ne'e, ne'e mak kuandu ema konsume karik sei hetan moras diarreia ne'e. Hanoin ida-ne'e maka rezultadu teste ba amostra tolu ne'e. Tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál tinan 2015 to'o tinan 2020, tarjetu asesu ba bee moos públiku ba komunidade rurál sira tenke atinje ba 80%. Maibé, agora seidauk bele atinje 60% to'o 80% iha tinan 2021. Haree ba estatístika ida-ne'e, liga mós ba preokupasaun komunidade suku Ahiek no komunidade sira iha aldeia iha parte Dilor nian, CPA hasoru ho SAS munisípiu Viqueque no SAS nasionál iha Dili, atu rona saida mak SAS sei halo ba iha suku Ahiek no suku Dilor, no suku sira seluk tan ne'ebé mak la asesu ba bee moos. Tuirmai, pontu de vista husi parte servisu água i saneamentu nian. Rekursu em geral, Lacluta, atu hatete de'it sira-nia rekursu iha ne'ebé-ne'ebé ne'e, ha'u, ho ha'u-nia ekipa ne'e ami kontrola hotu kedas. Atu rekursu iha Lalini ninian, Ahiek ninian, Dilor ninian, só ke iha de'it suku ida uma tolu sira la iha rekursu tanba sira hela iha rai-tetuk ne'ebé dook husi bee ne'ebé moris iha rai-leten. Signifika katak ita atu halo grafitasaun husi foho Bibileo ba ho distánsia ne'ebé dook. Tanba ne'e sira só halo perfurasaun iha rai okos de'it. Ita-boot sira hatene katak bee ida rai okos ne'e, ninia risku boot la halimar. Em primeiru ita hetan bee di'ak karik nia kontaminadu ho masin, ho buat seluk-seluk tan. Segundu, ita bele fura to'o maka'as kle'an liu tiha, ita bele la hetan bee. Tanba ne'e maka ami labele halo grafitasaun, maibé em geral iha suku uma tolu só halo de'it perfurasaun. Maibé ba suku seluk-seluk hanesan problema uitoan iha Ahiek ninian, ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan katak sira iha rekursu barak duni, só ke planu ne'e maka xefe suku tenke esforsu maka'as para bele sai prioridade ba postu Lacluta ninian. Se karik xefe suku hanoin katak bee importante ba ninia povu nia moris, entaun halo diskusaun iha a nivel munisípiu ou a nivel postu, tau númeru 1 ba iha área bee moos ninian atu nune'e mai iha munisípiu karik ita kontinua esforsu atu tau iha prioridade númeru 1 hanesan ne'e. Kona-ba hanesan informasaun sira, kona-ba bee iha Dili no mós territóriu nasionál tomak, hanesan Viqueque. Agora daudaun ami foin daudaun 2019, señór Ministru Obras Públikas ninia orientasaun. Entaun atu liberta postu iha, postu 75 iha territóriu nasionál tomak. Ne'ebé agora daudaun hanesan ohin señór hatete, diretór munisípiu Viqueque hato'o hela. Ami-nia tékniku, enjeñeiru sira agora halo levantamentu tékniku iha munisípiu, iha 12 munisípiu ne'e hotu. Para atu estabelese fazeadamente, ita sei halo hela servisu. No mós inklui mós hanesan ohin postu administrativu Lacluta. Ne'e fazeadamente, agora levantamentu tékniku halo hela, enjeñeiru sira halo hela iha terrenu. Lais ou tarde, depende ba orsamentu. Ami hakarak lais liu, di'ak liu, maibé kuandu orsamentu la iha, mós ita-nia planu ne'e bele para iha dalan. Ekipa CPA haree realidade ne'e, maioria komunidade suku Ahiek konsumu de'it mak bee mota. Aleinde hasoru husi parte servisu água i saneamentu, ekipa CPA mós vizita ADRA iha Viqueque no WaterAid iha Dili, atu hato'o preokupasaun komunidade ninian ba NGO sira-ne'e. Maibé, infelizmente, NGO sira-ne'e seidauk iha planu ba suku Ahiek. Iha Ahiek ami-nia programa seidauk to'o iha ne'ebá. Ami-nia be programa iha ne'e iha uma tolu ho Luka de'it. Iha ne'ebá ami seidauk to'o iha ne'ebá, vizita iha ne'ebá. Ya, karik iha ami-nia be implementasaun ne'e karik monu iha ne'ebá, ami prontu to'o iha ne'ebá. Se karik mai mak hanesan ami-nia implementasaun la bá iha ne'ebá, ami labele bá iha ne'ebá tanba ne'e tuir ami-nia área tarjetu. WaterAid eziste iha Timor dezde kedas 2007, ne'ebé ninia servisu foka liu ba iha besi, besi katak bee, ijiene no saneamentu, ne'ebé ita ninia servisu haree liu iha komunidade rurál, ami-nia servisu iha munisípiu rua, hanesan iha Likisá ho Manufahi. Entaun, servisu ne'ebé ami halo, ita lori bee ba iha komunidade sira iha área rurál, no mós sistema bee ba iha eskola, no mós ba iha fasilidade saúde. Maske WaterAid la kobre munisípiu sira seluk, ita-nia foka ba liu munisípiu rua, maibé ami-nia servisu iha nivel nasionál ami dudu nafatin, ezemplu ka ne'ebé mak ami halo iha munisípiu rua, liuhusi programa ba iha forsa be setór, liuhusi kanál sira ne'ebé maka iha, ami sempre fó mós ami-nia rekomendasaun sira ba iha governu sentrál, iha nivel nasionál, liuhusi kanál sira ne'ebé maka iha. Aleinde hasoru ADRA ho WaterAid, ekipa CPA mós hasoru Prezidente Cruz Vermelha de Timor-Leste, hodi husu saida mak Cruz Vermelha bele halo iha Aik, hodi tulun komunidade sira ne'ebé mak halerik ba bee moos. Tuirmai, pontu de vista husi Prezidente CVTL. Asuntu bee moos, bee moos ne'e loloos governu nia responsabilidade. Mas Cruz Vermelha hanesan ausiliár ba governu, nia tenke ser atua mós lamentasoens ka proposta ne'ebé mak mai husi komunidade. Mas duni, haree ba iha estatutu Cruz Vermelha nian, nune'e mós iha mundu tomak, ami la haree ba asuntu ne'ebé ke iha oin. Mas haree liu ba iha komunidade ne'ebé mak mukit liu, iha áreas remotas liu, ida ne'ebé mak governu seidauk, nia polítika iha ona, mas nia sei iha difikuldade atu to'o iha ne'ebá, entaun Cruz Vermelha tenke ser prontu atu halo servisu sira-ne'e. Ita-boot sira ne'ebé mak la iha bee, kontinua buka bee, bee ne'ebé ke natureza nian para bele hemu. Se presiza duni, ha'u sente hotu-hotu presiza duni bee ida ke tuir duni nia kritéria, tuir duni nia standar, regra para atu nia bele atu konsume, halo proposta ba iha Cruz Vermelha. Cruz Vermelha lalika to'o mai ha'u. To'o ba duni prezidente iha munisípiu hotu-hotu iha. Koordenadór iha munisípiu hotu-hotu iha. Proposta komunidade halibur, fó dadus ba iha xefe aldeia. Xefe aldeia hato'o ba xefe suku, xefe suku hato'o ba iha koordenadór filiál iha munisípiu hotu-hotu. Se ita-boot sira la fiar sira atu implementa, ita-boot sira-nia proposta fó kópia ida mai iha nasionál. Hakerek prezidente Cruz Vermelha. Tanba ami iha enkontru rutin fulan tolu-tolu ho prezidente sira hosi munisípiu. Entaun hosi ida-ne'e sira tenke relata nia hetan proposta hira. Proposta ne'e atu hala'o oinsá. Entaun iha ne'e ami hanesan konsellu ne'e, konsellu babor ne'e, ami rezolve tuir nia dalan. Mas harohan de'it 2021 ne'e ita la falla ne'e, Aik ne'e kecil, ne'e ki'ik ida bele enkaixa iha laran, la iha problema. Ami bele assessment fali katak, por ezemplu, ami haree iha área ida, área, por ezemplu, Baucau nian, ninian se governu bele haree, ou dudu ba governu, imi sei bele iha, bele lalin bee iha ne'ebá. Osan bele ba uluk iha ne'ebá, nia situasaun ami bele muda. Tanba Cruz Vermelha nia nasaun ne'e tenke umanitária ka lae. Ida ne'ebé mak nia bele identifika, ida ne'e mak tenke primeiru, ida ne'e mak tenke ser segundu. Ba hotu. Mas, no entantu, ami sei konfidente hela katak osan ne'e sei implementa. Se mak ami haree tan fulan ida rua, másimu maiu. To'o maiu maka orsamentu governu la ezekuta, mobilizasaun hala'o nafatin. Ami dode nafatin donor sira-nia odamatan. La'ós donor ida be, hanesan ema hotu-hotu nian não. Cruz Vermelha Amigos. Ne'e sira bele fó fali osan uitoan mai. Maski nune'e, atu alkansa mehi komunidade nian iha área rurál kona-ba asesu ba bee moos, konserteza presiza osan ne'ebé mak boot atu dada bee ba komunidade sira iha área rurál. Tuirmai, kalkulasaun ba orsamentu tuir SAS nian no Cruz Vermelha nian. Cruz Vermelha garante katak, wainhira governu fó 2 milhões ba CVTL, sira sei dada bee ba territóriu tomak. Ami, kalkulasaun ne'ebé maka ami haree, ha'u na'in rasik vizita ba ne'ebá ho xefe suku. Sira-nia rekursu mós ha'u haree. Ita iha ne'ebá por volta de 500 mil, ita bele rezolve ona. A kaptasaun, rezervatóriu, instalasaun transmisaun, distribuisaun, kanalizasaun ba torneira públika sira, tama hotu iha laran ita bele rezolve ona. Se governu fó 2 milhões ida mai iha Cruz Vermelha, Cruz Vermelha implementa daudaun ona. La halo tan tender, la halo tan saida. Nia sistema ne'e iha tiha ona, ho voluntáriu sira mak halo ona servisu iha fatin hotu-hotu. Nia enjeñeiru sira atu mobiliza ba ne'e mós ne'e buat hotu-hotu iha tiha ona. Ami iha tiha ona gudang mak bele iha munisípiu sira-ne'e hotu, kadoras ka, atu presiza simente ka, atu presiza saida ka, kria ona ho komunidade servisu hamutuk, bele dada de'it ona bee. 2011, ha'u-nia haree, labele, ne'e ba área rurais, balun de'it tanba depende ba be ita-nia hanesan halo levantamentu tékniku, survey sira-ne'e. Bee-matan balun kan nia sistema ne'e, bee ne'e iha sistema rua. Ida kona-ba gravitasaun, ida kona-ba pompa sasi. Ne'e depende ba, tenke analiza, ita sura hotu ninia BOQ sira-ne'e halo didi'ak maka bele sai. Foin daudaun iha 2019, ita-nia estadu aloka hela 9 e tal milhões, mas seidauk kobre hotu. Hanesan ohin señór prezidente hatete ne'e, dala ruma hanesan saida, ba área rurais kobre hanesan parte balun, parte saida. Tanba hanesan ohin ha'u hatete, Timor ne'e ho ninia geografikamente, ita-nia komunidade balun hela iha foho lolon, balun hela iha foho totun, bee iha kraik, buat sira-ne'e hotu, i tenke kustu ida ne'ebé tenke razoavel para bele asegura ninia sustentabilidade. I osan 2 milhões ne'e hatama mai iha kas Cruz Vermelha nian, i Cruz Vermelha nia ekipa tékniku ne'e la'o ona bá haree. Nia másimu mak ha'u haree sira halo dada bee ne'e entre fulan tolu ne'e badak liu, porque tenke buka bee-matan. Se bee-matan mak besik sira uza, balu sira uza, ha'u haree balu iha Viqueque, balu iha Lospalos, ha'u bá haree hotu ona. Bee, fatin ne'ebé mak labele dada bee sira halo posu. Ne'ebé mak tenke ser dada bee, tenke buka bee-matan. Agora ida-ne'e la'ós la'o mesak, tenke la'o duni ho komunidade. Ida mós mak ne'e. Se komunidade maka baruk, komunidade maka ladún dukun, Cruz Vermelha retira. Tanba forsa komunidade nian mak voluntáriu, mak komunidade. Ba mak sira semangat, sira hotu hakarak ativu, hanesan fatin baruk be inaugura tiha ona ne'e, ne'e lalais de'it, ne'e mínimu fulan tolu, fulan neen, tinan ida inaugura. Bee ba ema hotu-hotu. Bazeia ba informasoens iha leten katak Cruz Vermelha de Timor-Leste presiza de'it millaun 2 husi governu atu dada ka instala bee ba territóriu tomak iha Timor. Wainhira Servisu Água e Saneamentu presiza millaun 9 atu dada ka instala bee ba territóriu Timor laran tomak. Klaru loos mai ita katak governu ho situasaun ekonomia ne'ebé Timor-Leste enfrenta hela, i tanba mós Cruz Vermelha Timor-Leste presiza osan ne'ebé menus loos, governu Timor-Leste tenke hatán ba preokupasoens povu sira ne'ebé mak la iha bee moos liuhusi dalan fó responsabilidade ba Cruz Vermelha de Timor-Leste atu hala'o ou rezolve problema bee moos iha Timor-Leste. Ha'u hakarak husu ajuda husi hanesan na'i-ulun sira, ba ami-nia la seluk, presiza mak bee. Ami husu ba ministériu relevante liuliu SAS, Servisu Água de Saneamentu, se bele karik tau mós matan ba ami-nia bairru tanba pedidu ne'ebé ami hato'o tiha ona iha tinan kotuk, proposta ne'ebé ami hato'o tiha ona, mas to'o ohin loron seidauk iha hetan rezultadu. Ami fiar katak ita-boot sira labele rona de'it, i simu de'it, maibé se bele karik hatán mós ami-nia proposta ne'ebé ami aprezenta tiha ona, to'o ohin loron seidauk iha resposta. Ami hein katak ita-boot sira bele tulun ami, atu bele ami mós bele hetan asesu ba bee moos. Tanba bee moos ne'e importante ba ami. Dada bee ne'e tenke ser dada ida ne'ebá hatuur bee leten ne'e, hakarak dada tun pote. Bee boot iha leten ne'ebá ne'e, hadirin bee tangka boot mak fahe. Halo bee pompa tun, tun ba sira sorin, dada iha sorin ne'ebá mós iha. Ne'e dada kona ona mai ne'e, to'o ne'e, halo bee beli boot iha ne'ebá, mak fahe fali ami na'in sira. Tun ba sira ne'ebá. Hakarak bee boot, tangke boot. Maluk sira, ne'e mak realidade ne'ebé mak komunidade sira iha suku Ahiek, postu Lacluta hasoru durante tinan barak nia laran ona. Sira konsumu de'it bee mota, ne'ebé mak tuir doutór sira la di'ak tanba bele afeta ba saúde. Enfermeiru akresenta katak, loroloron sempre iha pasiente mak bá halo tratamentu ba moras diarreia me'ar. Tanba ne'e, komunidade iha suku Ahiek husu ho fuan tomak ba governu atu tulun dada bee moos ba sira, tanba ida-ne'e sai hanesan nesesidade primeiru ba komunidade sira. La iha bee, la iha moris. Nune'e, molok taka programa ida-ne'e, ha'u iha pergunta ida ba ita-boot sira. Tuir ita-boot sira-nia hanoin, governu fó fiar ba SAS ho 9 milhões ka, CVTL ho 2 milhões de'it, hodi dada bee ba komunidade sira? Se ita-boot sira ideia ruma karik, manda mai iha diresaun tuirmai ne'e. Bele haruka liuhusi email cpatimorleste@gmail.com. La'ós liu bele haruka liuhusi Facebook, Casa de Produção Audiovisual-fanpage. Bele mós manda mensajen mai númeru telefone 77537440. Bele mós haruka karta diretamente mai Casa de Produção Audiovisual, Rezidénsia Loyola Padre Jesuíta, Sinarate, Taibesi, Dili. Ita-boot sira-nia opiniaun, ami sei hein. Ha'u Egas Bento hasoru ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.